Bhante thakur age de, te. Te ecche do Mongolo Sutro, te Mongolo Sutro ye bej hoide puribo. De jiyen hi ai hi siyen hoide porede. Te ecche ei Mongolo Sutro sunila. Te ei Mongolo Sutro sunileyo Bhogoban Buddho hoi, bohut punyo oi. Karon Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Bhogoban Buddho jini jini desona gojje, sini olode bekkani dol dol hoda. Te Bhogoban Buddhor hoda suninei ek dagi Srotapotti phol lab gojjon, aro ek dagi margo phol, ek dagi ekkore orohotto phol pojjonto lab gojjon de ai. Ei senotte Mongolo Sutro sunile, sunonattun aro bujile bej gom de. Te boiyot gome dale purile Mongolo Sutro bo buji loi pare. Te ei moddhe Bhogoban Buddho Mongolo Sutro moddhe hoyede 38 prokar mongolor hoda. Te 38 prokar mongolor hoda olode bekkani olode ei manob gonor dorkari di bekkani ai de. Te aro Bhogoban Buddho hoyede hi, "Mata pitu upattanang putto daraccho sanggaho anakulassa kammanta etang mongolomuttamo." Te iyot Bhogoban Buddho hoyede olode mongol oide olode bap ma, borjon, gorot judi seba gurile, pujo gurile, iyeno uttom mongol oi hoye Bhogoban Buddho. Ar judi se biporide judi ham gurile, te Bhogoban Buddho hoyede omongol oide. Te hidde omongol oi, karon bap ma gune siyonottun lagot olode tara posabagunore hi oi gome dale lalon palon goron. Te bap ma gune judi siyon thakke, tara posabagunore gome dale lalon palon no gottak. Te hamakkai muri gelakkun de noi? O, hamakkai muri gelakkun. Ei senotte Bhogoban Buddho ei bap ma seba pujo guri parile uttom mongol oi hoyede. Aro se somare hoyede Bhogoban Buddho, "Onabojjani kammani etang mongolomuttamo." Aro bap ma do gorot, bap ma buro buri borjon seba guribe guribe. Aro judi tui juni aro gom kormo guri parocche oi, te senoi uttom mongol oi hoye Bhogoban Buddho. Ekkore mongolor moddhe uttom, jare hi ekkore jodo pode mongol oi de ai de. Te aro Bhogoban Buddho hoye hi, "Tapo ca brahmacariyañca ariyasacchana dassanam nibbanang sacchikiriyassa etang mongolomuttamo." Te sot hoyede Bhogoban Buddho, ei brahmacariyañca, te brahmacharyo palon gorona, sil palana ai de. Te brahmacharyo palon guri parleyo, te olode uttom mongol oi. Te brahmacharyo palon gurinei guri judi gome dale dhyan, bhabona, sadhona gurile, te ekkore olode ei nirban je pare oi. Te nirban je parile, trishna-an hoi gurile, dugottun ekkore olode mukto oi je pare oi. Te ei seno mongol hoye Bhogoban Buddho. Te ei senotte Bhogoban Buddho edokke gurinei olode 38 prokar mongolor hoda hoyede. Te aro ekkan Bhogoban Buddho hoye hi, "Bahu saccañca sippañca vinayassa susikkhito subhasita ca ya ca bhāsā etang mongolomuttamo." Te iyen hoyede Bhogoban Buddho bohu silpo bidde oddeyon gurile, purile, janile, iyeno olode uttom mongol. Te silpo bidde hidikke, jemon nana babotte ikkunu scientist-une gari banadon, plane banadon, aro ei badeyo nana babotte jinis banadon. Te ini olode bane janile olode Bhogoban Buddho hoyede uttom mongol. Aro bohut, tui judi sastro bidde janile, sastro bidde judi higile, janile, ei seno uttom mongol hoye Bhogoban Buddho. Ei senotte hoyede bohu saccañca sippañca vinayassa susikkhito. Te ini janileyo aro olode binoye susikkito o puribo, dhormo binoye. Judi dhormo binoye judi susikkito oi no parile, toile sen mongol no obo. Dhora jok tui bekkani janotte ai. Te janine jani judi so tenga judi opode pelacche di oi, tui judi Ponchosil pale no parotte oi, seno honodin mongol no obo, sen omongol obo goi. Te aro hoyede Bhogoban Buddho, "Bohu saccañca sippañca vinayassa susikkhito subhasita ca ya ca bhāsā etang mongolomuttamo." Sob somoi olode Buddhor niyome, Buddhor asorone, Buddho jini asoronor hoda hoi jiye, sini bile gome dale asoron gurile sob somoi mongol oide aide. Tumi ecche je Mongolo Sutro sunila, te tomar mone no gojjo je punyo no oi, sangadik punyo oye. Aro olode Mongolo Sutro sunileyo hi hoi, debota uneyo gom pan. Debotaun olode lokki onde bili. Te debotaun hidikke lokki on, ami do sei debotaun no degi. Onde bili ei pholona appu bali ekkore bari bile dharmik oye. Te bili ecche ei bhante ani na ani Buddhor bani sunir, te debotaune bili ashirbad goron. Ar sorgo debotaune bili idu sadhubadto sunili pholona bele dharmik oye, tara bile huji on. Te hono hono somoyot bili ei sorgor debota jigun agon, te bili ei se debotaune bili hono hono somoyot bili hi hoi, se sorgor debotaune bili sangadik bili gorom onde ai, mono duk pande. Manujjuni ei songsaror moddhe pabi ole, Ponchosil juni no palele, Ponchosil juni rokka no gurili, te bili se sorgo debotaune bili tara hobulo goronde sidu sorgo uni, sorgo debotaune hoide ei manob kullo, manob kullottun jiun ebak siun norgot jebakkoi, ei tirijogo hule jebakkoi, osuro hule jebakkoi, ama sorgoani hali obo bili hon. Ei sorgo debotaune sinte bhabona goron de. Ei senotte olode ei manob jibon lab gurile, senotte olode ekka ekku je punyo gora porede, ekka ekku yo hi ekkore puro punyo gora porede. Bhogoban Buddho je te 10 paromi, 10 upoparomi, 10 paramatto paromi puron gojje jormo jormantore. Te ekkore dan guri hi, dan gojje jottore gojje ekkore nijo hiye era porjonto dan guri piyede. No ole bili paromi puron no otte. De, te tumiyo hi hoi edik guri sutro sunor, songsari jibon goror. Tomare yo je ijeb gotte gole bodhisotto dora jai de ai. Te tumiyo olode parami puron gorotte. Te hono ek jonmot hoito tumi srotapotti phol lab guribagoi, te margo phol lab guribagoi, onagami ekkore orohot obagoi. Ijeb gotte gole tomare yo bodhisotto dora jai de. Te tumiyo jeddur pare ei dikke gurinei, ei dikke gurinei olode punyo guribar chesta guriba de. Sob somoi punyo chetonar bele thana. Te punyo chetonar boloi seleyo sob somoi olode manjor mongol oi, dukko, boi, ontorai, dunnimittang, omongol, ja kichu age bekkani olode jai oi de. Hono hono manjor bili monot hono hojora, hojora bile jormai de, de. Se hojorani bile emon bhabe hojorani jormai, ebele sittobo harap sitton di bile jai oi de. Te jekke harap sitton di jebogoi, sekke toile mone guribede sale, tor hakke iyen guribar mone hobo, hakke iyen guribar mone hobo. Te golleyo bili hono ekkan bile no oi oi. Oi hono ekkan joy lab guri no pare de ai, gurileyo. Ei senotte mono sittobo Bhogoban Buddho hoyede isthir gorana, isthir gurinei bele thana. Durajog tui ekkan, durajog bile jaga ekkan bara ragele goi. Te ragene rage sot jeinei je judi te mono sittobo, tumi juni hode oi hakke bile suguri ulo hoda gurim, hakke bile olok hoda gurim. Te sedokke guri iyeno, iyeno iye obo, iyeno obo, iyeno no obo de. Ei sene isthir gurinei bile mono sittobo. Te bele je haman guribar mone hoi, ei se haman guri, gorana. Te se haman bili, te bele mongol oide se haman gurili. Te aro ei hijukkon agedi je Siboli pujo gojjo, Buddho pujo gojjo. Te Buddho pujo hittey duo, hittey duon, te sen do tumi gome dale hobor no po obon de. Te Buddho pujo donde olode ei Bhogoban Buddho olode, te olode 10 paromi, 10 upoparomi, 10 paramatto puro, 10 paramatto paromi puron gurinei guri olode te Buddho oye. Buddho onei oi ei jogodor moddhe olode ekmatro te geni, ekmatro te, te 84,000 skondo mane banei diye. Te dhormo procharok, te olode debo manusso sikkok. De, te olode Bhogoban Buddho olode Bhogoban. Ei senotte olode ami Buddhist jedokkani agey de, ei Buddhore ami olode pujo di. Te pujo didi olode mane ami Buddho gyanan pei para. Te Buddho gyanan penei pei ei Srotapotti phol, margo phol, Sokridagami, Onagami, Orohotto phol lab guri pari para. Ar se bade ami judi Bodhisotto paromi puron guri pari di oi, te Bodhisotto paromi puron gurinei guri Buddho obaddei tar gyanan lab guri paribaddei bodhi gyan, ei senotte ano olode ami Buddho pujo didi. Te Buddho pujo dileyo bohut punyo oi. Karon ami soyong Bhogoban Buddhore pujo di. Te sangadik gurinei punyo lab guri pare. Te aro Siboli pujo de jaide olode, Siboli pujo amar ekkan bicches agede hi, Siboli bhantere pujo dile mane ami majon obong, bade habore hei paribong, dhoni obong, sedokke ekkan amar bicches age. Te Siboli bhante elode Buddho jugot, Buddho somoyot ekmatro te olode labi elode. Hadokke labi bili hono bhante no jormande ai. Te sadokke labi bhante bili, hono jon bele nei di. Te Siboli bhantere bili jindi phang guri nejan, sindi ekkore bili obab no thaidi, obab onoton hissu no thaidi. Te ek somoy Siboli bhantere, se porbodot pachsot bhante ye siyong hino padon de. Te Siboli bhantere Bhogoban Buddho padei dinei di, se sabekkot bili pachsot bhante siyong he ayo aro bile ugujjon de ai de, bhat ei sedekke labi di. Te jindi jai, sindi olode hono ekkan obab onoton hissu no thaidi. Te ei senot de Sibolire Bhogoban Buddho labi sreshto hoye de ai de. Te ami olode pujo di di ei se labiyan obaj de. Te amar odo Siboli dokke labi ona dorkar oi o. Te Siboli bhante dokke labi ole do motamoti hobar nei. Jiyen icche siyen pai, jiyen mone hoi siyen pai. Te ei senot de, te Siboli pujo amattun derangan dorkar. Te Siboli bhantettun olode ami je je hoito ashirbado pei pari age ar pore o. Te olode majon gurinei olode ei Siboli bhante majon gurinei don dolo diye diye. Te di, te olode obab no thaidi, tare seba pujo gurile ai. Sekke jugot o tare seba pujo gojjon. Te ecche je tumi Mongolo Sutro sunila, ei Mongolo Sutro sunonar phole tomar jate dukko, boi, ontorai, dunnimittang, omongol, pabomar ja kisu age, bekkani jokkoi, te jene je tomar sob somoi mongol ok. Te muiyo hiyo hudu ar iye durune hoide. Ei pani dali bade.